money decision mana ni nangka judges rock belai ke tough competition for mangka sini contestant Indonesia dia bahai kena for ni the judgment promotion belai ke hampai maru tapi ni for asik ke naik tu play judgment kai ini je results kai ini ani yang aku sampaikan Mung orang tahu Mung kusinai dari Rwjak pun nunggu mana top 5 finalis Rono ke Rono tang sawat di China hanai hari ini nunggu hanai tahu sini berkamu an Mung manka dari Mung mana dia Rono points one high hanai how was the point manka and so Dr. Buksong. Now just ready to combine. Contestants, audience, scenario showing a top 5. Don't come on the show. I'm going to try to make it right. Any guesses? Who's any? Mung Sasinai, Ashmika Deverma. Just I am provider. Winning point 567.2. Yang menang pro PKK dari kami sudah pasal lain. Ashmika di point, data yang ada di kami sabinai 567.2. Dewisa. And thank Hausa ni Mung sanai. Next ke looks mighty Rwjak. Looks mighty Rwjak. Point. Bini point sanai. 551.6. Dewi Shine High. Next, di Mung ang sanay. Dinesh Jamatia. Dinesh Jamatia ni points. Dr. Buksong 549.2. This is big running. Many point 549.2. Number 4 and number 5th positional. Boroni actually or time and so nunggu na hanai sinubus kamu Nafti Jamatia. Only point ticket 520. And Tay Khoksa. Yes. Only points again. 520. Only point again. 520. Boom again. Any guess? I want to do top 5 showing that and our last Mung and Sasne Boniagolo Borno top 5 nations wrong tonight. You will guess the Taiwan. Landing tonight. Mung to know Saka Piaba Mung and Kanewo Money. Abon get Ananta Jamatia. 520. Fortunately, Nafuti Jamatia dari Ananta Jamatia. Fortunately, 520 point money. Jadi tie draw. So, abon gagai di sini top finalist. Borok finale Rwjak and tahun 2009 sini bagi je contestant orang belai na hambai kami himpa. Now belai ke tough competition dekha. Tai sini judges belai ke tough situation jika bawa thangana ka and angka kayo sini judges no musuh ya sedih kano. Ini
yakar na naka tiya khata thiji tamihimba khata thiji tamihimba norok belaike resap kre norok belaike talented ta amahike norok ni je jazba norok tubi phika যে ভাবে নরক ছাত্র সামনে করণ খাইতি থাকা রসামং সামনে যে জগত বা যে হাফার বেলাইকে নরক হামদারি কোথায় খাবাই খুবই নরক বেলাইকে হামদাই মারব আমি বা নরক খাই কন্টেস্টেন্ট দমাবাই নম তিনি টপ ফিনাল ফাইনালিস্ট হবছেন চুজবে and outside also this is the top finalist and this is just for the Mangli Saklai our Vishnu and Abu